Hey! Hello, family members, sob ke aji bi notun video te swagat kuri ase sob ke. Aji ama khan olop coffee lagai na ase, etu bi sabo koi kena jai kena ase, aro yate fishery olop khundi sabo koi kena pani olop olop bishi nishin, bishi nohoi, hoile bi olop olop tu ahi thaki. Etu para yate fishery khundi sabo koi kena jai kena ase de. Ami tu eman kam kuribo napare. Kile mane operation kura manu ase. Etu para tai khan he ami laga bhoini laga bacha duita, tai duijon para he bishi kam kuri di ase ami ke. Aji bi tai duijon para modot kuri ase. Hoi, ami bi olop toh sabi kuri ase. Eni chap chap bohibole toh napare na. Toh etu toh purana bishi sal hoise de kheti toh. Hoile bi yate olop kiba olop lagai na ase de. Etu khan toh ki ase koile toh etu area book laga na pata toh ase. Aro cardamom, elachi bi olop olop lagai na ase. Aro coffee bi olop bishi nohoile bi olop toh lagai na ase. Aro orange khan na, aro yate lychee khan bi lagai na ase. Olop olop ena lagai na ase. Toh aji toh eni apni khan ke kheti pahunchi kena vlog bana laga ani di ase de. Cho, sai thakibi de. Fishery olop banabo ena jai kena ase aji toh. Yate etu khundi sabo pani kina hobo. Sabi. Yate pani toh yate olai ase. Etu ena kuri sabo koi kena jai kena ase de, guys. Chu. Pani toh thik ase. Etu ena yate khundi kena ena ahibo. Pani thik jama kurisile na. Olop lamba banabo. Khuri etu tak ena banaisile yate para. Enaka banabo ena bhabana toh ase. Olop lamba banaise hoile bhal hobo. Aro yate toh coffee na. Coffee lagai na ase de. Coffee. Olop enaka. Eni 4 kg nishina hali kena ase yate. Coffee toh. Yate bi ase. Aro niche te bi ase coffee. Toh olop aji yate jai kena ase. Purana kheti laga ghor ase. Sabi. Enaka ase. Bitor toh dhua bishi olai ase. Hai. Hai. Yate fishery banabole toh bhal toh bhal hobo nishina ase. Kile niche te toh olop kiba ase, pathor pathor ase na. Hoile bi tate banai sabo koi kena ase de. Pani toh thik jama kuribo nishina ase. Ena bhabana na. Aji khundi ase, fresh ase de etu. Kile mane pani toh olop olop ahi thaki etu para banai ase. Pani la source toh tate ase. Tate para olai ase. Aro ephale side te bi ase pani toh. Yate bi, etu bi line ekta mari dibo yate para bi. Yate para bi olop olop ahi ase. Thik etu khan bi enaka pani la source toh thik tanise hoile bhal hobo nishina bhabana kuri ase. Sabi, etu olop enaka sapha kuri na thaka ase. Olop khundi kena bitor te pani tai gira laga, aha laga rasta olop sai dibo. Hui. Pani toh jama kuri ase. Sabi, etia 10 minutes nishina ase. Tang, phota kuri ase. Etu thik khundibo lage. Etu thik khundisile, olop deep jaisile bhal hobo. Eni aji karne eni pani toh olai dibo karne khundi sa. Sabi. Ena ase. Etu jaga para bi pani thik ahi ase. Aro yate main source tu etu ase. Etu bi ekta ase. Tate bi ase, etu thik upor te khundisile. Ghas khan etu khan nakatibo etia toh. Change pe change thik kam kuri ase. Guys, finally olop khundise. Etu 10 bi pongcha nai, pongcha toh na. Olop ena pani kina jama kuribo etu karne ase. Toh pani thik jama kurisile yate olop dangor khundibo fishery na mas dalibo karne kuri ase. Bosti te ene boile bi bia ase koina kam kuribole jai kena ase. Thik tok paise. Eman tinjon bi na. Toh apni khan ke bi olop dikhai dibo. Aro kali porson jabo. Etu sabole thik jama kuri kena pani toh leakage olop bi nai koile toh yate thik banai kena aro etu laga update bi apni khan ke dikhai dibo parise hoile. Toh sai thakibi aji na, din bi bishi bhal ase de, solid ase aji la din. Ekdam thik thik mari ase. Aro na mas sabi de, mas ami dikhai dibo, mas dangor ekta ase. Tarang. Sabi. Mas blue ekta hali kena ase. Eman dangor mas. Pani toh yate para enaka kuri ase. Etu bi khundi bole ase hoile bi aji karne emane kuri kena chari hobo koi kena ase. Pani toh ase. Pani na. Pani jama kura toh olop dikhai dibo. Bishi deep bi khundia nai. Sabi de. So, pani toh eman tak etia khundise hoile bi. Eman tak ase. 1 feet. Oi! 1 feet nishina toh olai na ase pani. Cha khabole mati ase, jabo. Cha khai lobo. Cha khai kena bosti jabo. Thei. Tai duijon banai ase koi. Cha toh khabo. Coffee ase de etu, coffee. Aro jackfruit ghas ase. Etu khan bi sapha kuribo lage. Ek din ami etu olop sapha kurise. Chalo, cha khayega. Bosta thakilo. Okshat anjo kana nang na. Bosta thakile bhal ase. Ai, ai, ai. Hoi! Sati khan, etu pata ke ki koi, apni khan bi? Ama khan toh ngaunam koi. Etu scent toh, bapre bap. Ekdam bhal ase de. Etu la scent toh na. Etu father time te toh. Ama khan toh Bihu festival time te etu khan bi enaka lagai thakise. Aro etu toh na bimar bi ama khan ene bimar khan la hawa bia lagai na thakisile. Etu khan enaka etu earring nishina pukise koile bhal hoi koi kena forefather time te enaka khisa ase. Ene ami bi scent tu bishi bhal ase koina laga ase de. Aro pi na mau khan paise koile apni khan etu pata loi kena thik main kuri kena etu para phukibo toh. Ei, etu sting bee khan bi koi kena tai khan bi matha ghurai di de. Enaka ase de. Etia toh jai ase. Bosti ja raha hai. Gari rasta ase hoile bi bishi bia ase. Aro guys, ai, bikhai ase de. Ai, de. Sob manu ke bosti jai ase. Next video to aman sob log kuribo. To, bye bye. Dukh paise de.